My beautiful people, still on our Doha matter. My people, say anywhere wey you dey for the whole world, I know say you dey feel the Doha environment. To tell una the truth, say me sef, e dey do me like say I no dey this my house anymore. Say na for Doha I dey. Hey, my people. And I know say most of you dey feel that way too, because this work na back to back, a lot of things to say about this Doha movement, my people. And we don already dey hear say next year own don also dey start, as in the plan for next year own, say dem don already dey plan. And e no go be for Doha again. Doha own don already pass, understand? Say next year na another country. Although say I don already get that information of the country, but I don forget. I saw it, but I've forgotten that country. So I wouldn't like to quote the wrong one. To tell una the truth, I go like go for this type of a program o. To tell una the truth. But most of these women wey una dey see, na old money be this o. No be today dem begin dey make money. No be today dem begin dey hustle. Say these people, dem don already make their money. Una don already see that boy wey wait for us. Maybe one of him parents dey here. My people, na the kind people wey dey this particular area. Although say we don also confirm say person come and come talk say him ma, she was sponsored. Understand that she won it. Maybe they did a kind of draw and she was able to win. That is the only way someone wey no dey, you know, get plenty plenty money fit go for this kind thing. But God go make our own turn reach, eh? God go help us. We go get that money when the time come. We go still get there. Understand, my people? You know, when the time of something comes, nothing can also prevent it. God will make it possible for you to be there. So, still on day four in Doha, my beautiful people. Say a lot dey happen right now. And the thing wey dey there be say dem don already leave Doha. My people, dem don already leave there. Yes, so my beautiful people, and una see the time wey dem dey pack their bag, dey put for inside bus. For the beginning of this video, for those of una wey no see am, I think you should also go back and confirm it. Yes, so dem don already leave that area. So today's, you know, on the timetable they have for today is all about tour. Yes, so my beautiful people, and not really all about tour because they are going to another location. But the first information wey dem drop for us for their own social media account be say dem dey Marina. And for those people wey dey, you know, around Doha, fit know the place. Say dem dey go Marina for a tour. Although say dem don already leave Doha, they are going to another location where dem go keep their bag, continue with their own conference. Understand? But I know say e get wetin dem talk. Dem say all work and no play. Una don already know am now. Say at times when you go just dey, you know, dey pray, dey talk plenty plenty, dey talk about your experience, your past life, everything, everything. Whereby you people cry, you know, some will encourage you, and after everything, as una cry finish, pray, speak in tongues. Say una go still go shake body. As una dey see Queen May Edochie sister stand there, dey video, na she be that wey wear black pants. So na she. So as a matter of fact, my beautiful people, dem dey talk say after now, after this Marina matter wey dem dey, say dem go now go Doha. Yes, so my beautiful people, and according to the information, plenty plenty information o, dem say their new home, as the one wey we go drop very soon. Hey, say una go carry una eyes see say no be small pikin matter dem go do for Doha. Say this particular movement na for people wey dey prepared. Dem say the type of place wey we go see them, the next place wey dem dey go right now, say e go make way for social media. Because this one wey dem comot from, we see the kind place wey that place be. Say that place too fine. But this particular one wey dem go show us soon, dem say that that place be bottom pot. Say e go make sense to tell una the truth, eh? Say all over social media, a lot of people just dey interested in this gist. Dem just wan know as matter go take be, especially for our beautiful Queen May Edochie, my people. So una see wetin happen yesterday, the way wey Queen May Edochie take pour out her heart o, to tell una the truth, eh? Say the other camp na like this, dem dey cry woto woto, dey full bucket. A lot of people come begin dey drag Queen May Edochie because of wetin dem believe. But I don already tell una, make una dey prepared. Say that day go soon come. Say that day don already come, wey be yesterday. Say Queen May Edochie poured her heart, and she cried, but nothing dey there at all, at all. That is part of the healing process, my people. Yes, so my beautiful people. So make una no even dey angry or begin dey dey pain when una dey see the thing, the way people dey talk for social media. Make una just dey focused, dey give Queen May Edochie una support, my people. So as we dey talk, as matter come be today, being the fourth day of Doha matter, say Yul Edochie don break in silence, because after Queen May Edochie cried, a lot of people dey come dey ask say, ah, how Yul Edochie go take a return for social media? Dem come dey wonder. But una know say dem say person wey dey mad, say e no dey shame. Na person wey be their sister dey shame, or person wey be their relative dey come shame for them, understand? Say Yul Edochie, if na man wey sabi wetin dey on ground, wey get a little prestige. Say today, if no just post, because all those posts dey bring the dragging for am, and he go try to prove to people say, hey, man, no dey even dey touch based on wetin people dey talk. Understand, my people? So as a matter of fact, oh, say Yul Edochie come now drop him own video for him own two social media accounts, according to the one wey I dey follow, for him own Facebook and for him own Instagram. Believe me, guys, it was not funny. Una dey hear me so say it was not funny, oh, because people come begin dey drag Yul Edochie like I pass my neighbor generator wey don already kpa for side, my people. And as I see as he drop that video, he come title am, say up and grateful. Yes, so my beautiful people, na wetin he title am. Then if you dey look the video, you go know say something no dey as usual for Yul Edochie face. Yes, people come also dey notice say Yul Edochie dey down. Understand? I say, ah, Odogwu don already dey receive water, water. I say, ah, Odogwu, e don reach him body. This one wey reach him Odogwu for body, that means say na huge one e be. Understand? Because a lot of people, Queen May Edochie never even talk. Queen May, una dey hear me so, because even this woman wey be priceless confirm say Queen May Edochie no even talk quarter of wetin she pass through. That means say Yul Edochie now don already know say people don already dey hear Queen May Edochie story. So that thing alone, all those kind of people wey dey treat you bad, they no go like make you open your mouth talk, because they know say if you talk, say people no go value them again. Understand? So Yul Edochie, as matter be, as Queen May Edochie open her mouth and talk, let's say quarter or a pinch of wetin she dey pass through, na wetin come make Yul Edochie come begin dey feel this bad. As in, him face was not funny at all, at all. You go know say na man wey don already pass through a whole lot. Yul Edochie wey dey claim say e be coconut head, say this one e reach him body. So for the social media account, a lot of reactions, a lot of iwe, iwe, iwe song on behalf of Queen May Edochie. Understand? Hey, no be small matter. And I know wetin Yul Edochie go dey talk. He go say, ah, I know say make May leave now. Na just second wife I marry. All those kinds of wey him dey tell us that time. Na wetin him go dey still dey talk, because una see this guy wey una dey see here. Say with wetin I don already see since this matter started, he has always been defensive. Na why him dey come for social media, dey talk plenty, plenty. Those kind people, na dem go first come out, come dey show off their self. Say Queen May Edochie no even talk. He don already dey behave like person wey him matter, as in, he don already tire for him own matter. Understand? Say that day wey they posted video, him and Juju Austin dance that last time. Juju Austin was on pink dress, a turtle kind of neck dress. So una don already see say that video, they were very moody. And today's own, he was also very moody. So he just write up and grateful. And Yul Edochie dey like to leave him own comment section open. Some people, with wetin happen yesterday, they go like to lock am so that people no go come begin dey drag them. But Yul Edochie, he no be person wey dey like to lock comment section. Apart from that time wey he drag Queen May Edochie that first time for January 2nd, he talk that wey he talk, he come lock him comment section, understand? Because that day, e pain people, eh? Those things wey he act, e pain people. A lot of people no like am at all, at all. But I know now, person wey dey pity, he no dey pity himself. But all the same, this year don already dey end, and Yul Edochie, with everything wey he do from January to this time, I go see say he never still give up to dey try to dey prove a point, because he's always proving a point. He dey like to prove a point. He dey like to push narrative to tell people say na him might be the victim. Na why people go still get mind dey talk say, who know wetin Yul Edochie see? Who make him talk wetin he see for the marriage? Na make we know. Na why for that January 2nd, the only thing wey him fit talk na wetin happen after marriage, wetin him believe say happen after marriage. He no talk wetin happen in the marriage. He talk, he no talk. Na him just dey talk out of assumption. Those things wey him talk, na wetin him believe say happen after Queen May Edochie don already move on. Na wetin him carry dey prove a point. But he no open him mouth talk anything at all, at all to prove say Queen May Edochie no try for their own marriage matter. People. So as matter be o, no be small dragging. I for like show una some people's reaction before we carry matter dey go, my beautiful people. So if you dey look for the screen right now, somebody come now tell Yul Edochie on his own comment section say, "You're feeling it already," as in you are feeling it already. And this particular comment had 168 reactions. So the next one, the person says, "Indeed, you felt the heat. Look how drained you are." My people, say the video looks so dull. Understand? It look, upon say Yul Edochie use a lot of filters, a lot of filters, but say no matter what, you go know say emotions, you no go fit cover am with filter. The only thing wey go fit cover with filter na your face, your flesh, but your mood, filter no fit cover am, my people. No be small matter o. Na the one wey we see for social media. As matter still dey happen, as we still dey on Doha matter, make una no worry. More gist dey on the way, my beautiful people. Do have a nice and beautiful day. Bye.